Ministériu Saúde sei halo teste ba bee liuhusi ekipamentu ne'ebé maka apoiu husi UNICEF, hodi halo teste ba kualidade bee ne'ebé maka komunidade sira konsumu iha territóriu Timor-Leste laran tomak, liuliu iha fasilidade saúde sira. Kestaun ne'e hato'o husi Diretora Nasionál Edukasaun Promosaun Saúde iha Ministériu Saúde, Emília de Jesus Alves, ba jornalista iha Novo Turismo, Kinta ne'e. Nia dehan programa esensiál nonu governu mak atu asegura bee to'o ba komunidade sira iha territóriu tomak. Programa esensiál nonu governu nian ida, mak oinsá atu asegura katak bee to'o ba ita-nia komunidade iha territóriu tomak. Oke? Ida-ne'e prinsipál nonu governu. Agora, papél Ministériu Saúde nian atu haree dehan bee ne'ebé to'o ba ita-nia komunidade ne'e seguru ba atu halo, seguru ba komunidade nia konsumu ka lae. Ita haree katak tópiku ohin ne'e ita haree liu ba oinsá mak ita halo teste ba kualidade bee. Ne'e la signifika katak Diresaun Nasionál Edukasaun Promosaun Saúde foti papél SPTL nian, lae. Agora, iha Diresaun Nasionál Edukasaun Promosaun Saúde, tuir diploma ministeriál, ami iha papél ida atu haree kona-ba asegura ai-han seguru ho bee seguru. Agora, ita atu asegura katak bee ne'e seguru ba ita-nia komunidade, hakarak ka lakohi liuhusi UNICEF apoiu ita ekipamentus teste ba kualidade bee nian, ne'ebé mak orsida ita-nia tékniku sira sei fó orientasaun ba pesoál husi territóriu tomak, pesoál saúde territóriu tomak, oinsá atu uza instrumentu ka ekipamentu ida-ne'e hodi halo teste ba ita-nia bee sira ne'ebé liuliu ba konsumu ka hemu. Ida-ne'e. Teste ba kualidade bee ne'e haree ba ida-ne'ebé. Bee ida-ne'ebé mak uza ba nesesidades komunitárias, katak uza ba han ho hemu loroloron nian, uza mós iha fasilidade saúde. I haree mós halo teste ba bee sira ne'ebé mak espalla iha konsumidór sira fa'an iha loja sira. Entaun, ita haree katak ida-ne'e importante tebes oinsá ita atu redús ita-nia malnutrisaun iha ita-nia rai-laran, esensiál mós ita tenke haree ba kontrola ba kualidade bee. Nia mós dehan tan, teste ba kualidade haree ba bee ne'ebé mak uza ba nesesidade komunitáriu, uza ba han no hemu loroloron nian. Natalina Lopes, STL News.